سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag. Hallo. Voegwoorden. Deel 3. Voegwoorden. 3. د اړیکو توري درېیمه برخه. Ik sta op zodra de wekker gaat. Ik sta op zodra de wekker gaat. زه پاڅېږم سمدلاسه چې الارم ووهل شي. Ik word moe zodra ik moet leren. Ik word moe zodra ik moet leren. زه ستړی کېږم سمدلاسه چې زه څه زده کوم. Ik houd op met werken zodra ik 60 ben. Ik houd op met werken zodra ik 60 ben. زه به کار بند کړم سمدلاسه چې زه 80 کلن شم. Wanneer belt u op? Wanneer belt u op? کله تاسې غږ کوئ؟ Zo gauw ik een moment tijd heb. Zo gauw ik een moment tijd heb. ژر تر ژره چې زه لږ شېبه وخت ولرم. Hij belt op zodra hij een beetje tijd heeft. Hij belt op zodra hij een beetje tijd heeft. هغه غږ کوي سمدلاسه چې هغه لږ شېبه وخت ولري. Hoe lang blijft u werken? Hoe lang blijft u werken? تاسو به څومره وخت کار ته دوام ورکړئ؟ Ik blijf werken zolang ik kan. Ik blijf werken zolang ik kan. زه کار کوم تر هغې چې زه کولی شم. Ik blijf werken zolang ik gezond ben. Ik blijf werken zolang ik gezond ben. زه کار کوم تر هغې چې زه روغ یم. Hij ligt in bed in plaats van te werken. Hij ligt in bed in plaats van te werken. د دې پر ځای چې هغه کار وکړي هغه په بستره کې پاتې کېږي. Zij leest de krant in plaats van te koken. Zij leest de krant in plaats van te koken. د دې پر ځای چې هغه پخلی وکړي هغه ورځپاڼه لولي. Hij zit in de kroeg in plaats van naar huis te gaan. Hij zit in de kroeg in plaats van naar huis te gaan. د دې پر ځای چې هغه کور ته ولاړ شي هغه په کافیخانه کې پاتې کېږي. Voor zover ik weet, woont hij hier. Voor zover ik weet, woont hij hier. تر هغه ځای چې زه پوهېږم هغه دلته ژوند کوي. Voor zover ik weet, is zijn vrouw ziek. Voor zover ik weet, is zijn vrouw ziek. تر هغه ځای چې زه پوهېږم د هغه مېرمن ناروغه ده. Voor zover ik weet, is hij werkloos. Voor zover ik weet, is hij werkloos. تر هغه ځای چې زه پوهېږم هغه وزګار دی یا دنده نه لري. Ik had me verslapen. Anders was ik op tijd geweest. Ik had me verslapen, anders was ik op tijd geweest. ما اضافه خوب کړی و پرته له هغې زه په خپل وخت هلته وم. Ik had de bus gemist. Anders was ik stipt op tijd geweest. Ik had de bus gemist, anders was ik stipt op tijd geweest. ما بس مس کړی و پرته له هغې زه پر خپل وخت برابر رسېدم. Ik vond de weg niet. Anders was ik op tijd geweest. Ik vond de weg niet, anders was ik op tijd geweest. ما لاره پیدا نه کړه پرته له هغې زه په خپل وخت رسېدم. راځئ دا جملې یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Voegwoorden. Deel 3. Voegwoorden. 3. د اړیکو توري درېیمه برخه. Ik sta op zodra de wekker gaat. Ik sta op zodra de wekker gaat. زه پاڅېږم سمدلاسه چې الارم ووهل شي. Ik word moe zodra ik moet leren. Ik word moe zodra ik moet leren. زه ستړی کېږم سمدلاسه چې زه څه زده کوم. Ik houd op met werken zodra ik 60 ben. Ik houd op met werken zodra ik 60 ben. زه به کار بند کړم سمدلاسه چې زه 80 کلن شم. Wanneer belt u op? Wanneer belt u op? کله تاسې غږ کوئ؟ Zo gauw ik een moment tijd heb. Zo gauw ik een moment tijd heb. ژر تر ژره چې زه لږ شېبه وخت ولرم. Hij belt op zodra hij een beetje tijd heeft. Hij belt op zodra hij een beetje tijd heeft. هغه غږ کوي سمدلاسه چې هغه لږ شېبه وخت ولري. Hoe lang blijft u werken? Hoe lang blijft u werken? تاسو به څومره وخت کار ته دوام ورکړئ؟ Ik blijf werken zolang ik kan. Ik blijf werken zolang ik kan. زه کار کوم تر هغې چې زه کولی شم. Ik blijf werken zolang ik gezond ben. Ik blijf werken zolang ik gezond ben.
زه کار کوم تر هغې چې زه روغ یم. Hij ligt in bed in plaats van te werken. Hij ligt in bed in plaats van te werken. د دې پر ځای چې هغه کار وکړي هغه په بستره کې پاتې کیږي. Zij leest de krant in plaats van te koken. Zij leest de krant in plaats van te koken. د دې پر ځای چې هغه پخلی وکړي هغه ورځپاڼه لولي. Hij zit in de kroeg in plaats van naar huis te gaan. Hij zit in de kroeg in plaats van naar huis te gaan. د دې پر ځای چې هغه کور ته ولاړ شي هغه په کافیخانه کې پاتې کیږي. Voor zover ik weet, woont hij hier. Voor zover ik weet, woont hij hier. تر هغه ځای چې زه پوهیږم هغه دلته ژوند کوي. Voor zover ik weet, is zijn vrouw ziek. Voor zover ik weet, is zijn vrouw ziek. تر هغه ځای چې زه پوهیږم د هغه مېرمن ناروغه ده. Voor zover ik weet, is hij werkloos. Voor zover ik weet, is hij werkloos. تر هغه ځای چې زه پوهیږم هغه وزګار دی یا دنده نه لري. Ik had me verslapen. Anders was ik op tijd geweest. Ik had me verslapen, anders was ik op tijd geweest. ما اضافه خوب کړی و پرته له هغې زه په خپل وخت هلته وم. Ik had de bus gemist. Anders was ik stipt op tijd geweest. Ik had de bus gemist, anders was ik stipt op tijd geweest. ما بس مس کړی و پرته له هغې زه پر خپل وخت برابر رسیدم. Ik vond de weg niet. Anders was ik op tijd geweest. Ik vond de weg niet, anders was ik op tijd geweest. ما لاره پیدا نه کړه پرته له هغې زه په خپل وخت رسیدم. دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag! Tot ziens.